Prohowui ain chiya ungshung vāshung chaowa, manglāli mathuk ngasaka, Prohowui hāngkahai mangapatlākmana, khikha makatheiyali thangmei ngasaka. Laa mashing 19 tuichā 7. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Chagangwui khamayonli ngasunda Committee for Tribal Unity na hāngkhamathinli UNC na makhamayā phongshok haira. HAC wui resolution li Naga Lawyers Association Manipur na makhamayā phongshokta Governor li memorandum misang haira. Major Ralengnao Bob Khathingwui memorial semkā khavai Manipur sorkarna lupā crore 3 earmark sāhaida lei. Laikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao aya clear kharui ina pāmida lei, paobing maisaina nganāngarumsa. Liangmainaobingna Mahat Phanit Chagangwui khamayonli ngasunda achahon thang Committee for Tribal Unity, COTU na chānpao mikashokli makhangayi zanghaowa da United Naga Council na makhamayā phongshok haira. COTU wui chānpao china Liangmainaobingwui ning sāzang ngasak kala phanit chiwui khayā chi sāzang ngasaka da UNC na makhamayā phongshoka. Ithumna theipai, Senapati District li Liangmainaobingna Mahatwui thili khamayon phanit Chagangwui angarān angayili CM Biren Singh mavāzangpai khavai COTU na hāngmathin hairasai. Phanit pam chili vāzang khavai Kuki-Zo areas li marā makānpaimara da COTU na hāngkhamathin shoka. Phanit chiwui khamataiya kakhalatli kahap kala Liangmai Naga ancestral ngalei pamli Kukis areas da COTU na claim kasā chi mangayimana da UNC na kapishoka. Manipur li chatyur ngatateidana panda ngashan ngatateida khalei lungli, achālakhawui eina khayāshi ngarokda chingri eina rāya kala chi saikorana phaningkhuida ngatei ngarok kayākha leisālala, khayākashi leingarok phalungra da UNC na hāngsanga. Naga mainaongarāli achālakhawui eina kharā ancestral homeland wui eina shimit khavai kasāli UNC na machummimara da hānghaira. Community saikorana akha eina akhawui thorinchān kala position li khayāshi ngarokda chingri eina pān khangarum hina phāmeithui kachi ngasāra da Council china hāngsanga. Committee for Tribal Unity wui tui chili Liangmai Naga Council nala makhamayā kala maringkaphā phongshoka. ADC wui committee semra kachi Hill Areas Committee wui resolution li Naga Lawyers Association Manipur na ngasungda maram chi yangsangmi khavai Governor li memorandum misang haira. Elections marāranglakha eina tangdawui vang ADC wui ot ngarut yangsang khavai committee wui members nominate sāra kachi HAC wui tuilepli NLAM na makhamayā phongshok haira. HAC Resolution number 59 athishurda ADC kachida mi maga kazang committee semra da tai. Kala chiwui ngachaili mi 18na former ADC members, local governance experts kala prominent intellectuals li kapangsangra. Khanina Manipur sorkarwui nominee ngasāra da taiya. HAC wui resolution china standard democratic process li matung makānhaira. Kaja Manipur Hill Areas District Council Act 1971 wui athishurda minganin kapangkakā yaruiwui khanmet milaga sāranna kachi hāngsanga. Maram hiwui vang eina ain athishurda kathāka pheikar khuimi khavai kala ADC elections sāran thakta sāngasak khavai Naga Lawyers Association Manipur na Governor li kapo haira. Major Ralengnao Bob Khathingwui memorial semkā khavai Manipur sorkarna lupā crore 3 earmarked sāhaida lei. Pao hi Manipur Chief Minister N Biren Singh na chishat khamina. Ithumna theipai Major Ralengnao Bob Khathing Museum of Valour kala Sardar Vallabhbhai Patel wui miman Tawangli semmida Union Defence Minister Rajnath Singh na aya tharkat kāmiya. Tharkat kakā angarān angayili Tawangli Manipur Chief Minister la Arunachal Pradesh CM Pema Khandu, State Governor Lieutenant General KT Parnaik, retired, kala Union Minister of Parliamentary Affairs Kiren Rijiju athumli ngasoda vāzanga. CM Biren na kahāng, Major Bob Khathingwui memorial chi Mantripukhri maningakha central location kachā apam akhali semkāra. Memorial chiwui vang Manipur sorkarna lupā crore 3 khuishokmihaida lei. Election kala state li khalei tuishot angaret hina project chi atam zangkahaina da CM Biren na hāngsanga. Chief Minister na kahāng, nation wui vang chikat khamimang maningla, Major Bob Khathing hi visionary kathāna akhana, kala ana sāmikahai chi ithum phaningung phalungra da CM na machansanga. 55th International Film Festival of India, IFFI li vāzangkhavai Manipur State Film Development Society, MSFDS na Tangkhulnao zangda mi matili kapangkhuihaira. IFFI chi kachāng hiwui tarik 9 eina thuida 28 eina tangda Goa li rungmira. Phanit chili vāzangkhavai society china financial kakatom miki kachina. Film eina media industry li zangda khalei mi mati Shanti Raj, film technician, Thotreichok Keishing, film actor kala music director, Dr. A Biswajit Sharma, journalist kala filmmaker Ajit Yumnam, ashi mati hi MSFDS na kapangkakhuina. Dr. A Biswajit Sharma na state chiwui angarān angayei chiwui paomi sāki kachina. Selection Committee na kapangkakhui mi kathum china specialist team sāda okathuiwui film industry li zatkhanā trends, film marketing kala finance hikathā hi vākathei samphangki kachina. Chili vāzangkhavai MSFDS wui grant in aid lupā 1,10,000 mira da hānga. Kum kachida MSFDS na film kala arts community wui mi kaikhali financial support mida IFFI li vāzangkhavai apong miya. India wui hakmeithui kachi film nitrei chi Ministry of Information and Broadcasting, Government of India na makhok khamina. BJP na CH Bijoy li expel kasā order karotna khalanmihaira. Imphal West 1 Civil Judge Junior Division na Pemthang Chizakhamili spokesperson CH Bijoy li BJP na expel kasā order chi mazatnamara jihaira. Petitioner Chongtham Bijoy Singh hi 1994 kumwui eina BJP member sāda chief spokesperson na sāsai. Kha 2022 Marun tarik 8 thang ali BJP na zingkum 6wui vang expel sāhaowa. Kala chi prior notice la mamila a khalatta defend sākhavai apong mamila expel kasāna da petitioner china hānga. Expulsion chi defendant BJP wui state president A Sharda na mashun makhui mashurthuwa kala party khalattawui disciplinary procedures mashurthuwa da hearing li karotna tāmihaira. Karotna deduct tākahai maram petitioner wui counsel N Bhupendra na court complex li paomibingli hāngchitheida karotwui ruling chili ningyāng khaung phongshoka. Information and Public Relations, IPR kala Health Minister Sambam Ranjan na paomibingli kakatom phongkashok eina ngasoda khamashunga pao mikhavai kasit haira. 76ka Information and Public Relations Day khamayonli Minister Ranjan na masowa sāda vāzanga. Angarān angayei chi Directorate of Information and Public Relations, DIPR Office Auditorium li khuikāya. Dr. Ranjan na kahāng, sorkarna paomibingwui concerns li saklāk eina khuida athumwui welfare wui vang katom mikapai katom mihaira. Dr. Ranjan na khamatuili digital media wui impact maramlila hāngsanga, kala climate change maramli khamataiya sāda khuikhavai kasatsanga. Dr. Th Charanjit Singh, Director of DIPR na khayaowa sāda vāzanga. Publicity Office sāda Ngaphei 1, 1949 li DIPR haophokta, sorkarwui eina yaruili chānpao khami khamataiya thong ngasāya kachi hāngsanga. Commissioner of IPR and Arts and Culture Department M Joy Singh na function chiwui president sāda journalist bingwui welfare schemes maramli hāngchitheiya. 76ka Information and Public Relations Day khamayonwui aphura phongmiya. Kazip chili DIPR officials kathumli athumwui service wui vang khayākashi mihaira. Directorate chiwui Publicity Officer khare RK Maipaksana li khayākashi chitheida citation eina shor pangranmiya. Angarān angayei chili DIPR officials, media representatives, district offices wui officials bing vāzanga. Aja rungmikida khalei Manipur wui Khai Mela li sharuk khuikhavai Fisheries Minister H Dingko Singh na yaruili ngaho thaira. Ningol Chakouba khamayonli ngasunda State Level Fish Fair chi hapta keichungbungli Fisheries Department na makhok khamina. Manipur li kaikakhui khai ayur ngatateida aman suitāmeida yormira da chidalei. Khaimang maningla agriculture la horticulture, otyur kala relief camps li kapam internally displaced persons bingna kasem pāngthem otyur yormira. Annual Fish Fair cum Fish Crop Competition 2024 haokaphok angarān angayeili MP Laishembam Sanajaoba, Minister Heikham Dingo Singh kala MLA ngatateida vāzangra chi. Fisheries Minister H Dingo na yaruili Diwali kala Ningol Chakouba phanitwui salam khami eina ngasoda Khai Mela chili zangkhavai ngahotdalei. National Means cum Merit Scholarship Schemes wui vang kapangkhui kahai katamnaobingna NSP li application misang khavai sorkarna atam kasai sangmihaira. Minister of Education wui pao athishurda 2024-25 wui vang NMMS application ajawui tarik 15 eina tangda atam midalei. Application wui vang NSP National Scholarship Portal li Makha kachāngwui eina shokmi kahaina. 2024 to 25 wui vang selected students na NSP li one time registration sālaga scholarship scheme apply sāki kachina. Maram hi scholarships.government.in li yangpaira. Department of School Education and Literacy na implement kasā National Means cum Merit Scholarship Schemes chi economically weaker sections wui meritorious katamnaobingli khamina. Kala chi matailāk eina elementary level class 8 li drop out kasā suita khangasak higher secondary level class 12 eina tangda kupsang khavai katom khamina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Chagangli khamayonli ngasunda Committee for Tribal Unity na hāngkhamathinli UNC na makhamayā phongshok haira. HAC wui resolution li Naga Lawyers Association Manipur na makhamayā phongshokda Governor li memorandum misang haira. Major Ralengnao Pope Khathingwui memorial semkā khavai Manipur sorkarna lupā crore 3 earmark sāhaidalei. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāseranu.